Episod kami kali ini adalah episod yang bukan kami rancang. Melihat Gunung Kinabalu dalam perjalanan kami ke Kota Kinabalu membuatkan kami untuk mencari sesuatu yang ala-ala natural konon. Sebab itulah kami memilih tempat yang sejuk dan berembun mendengar simfoni hutan. Jadi kami pilih Sosodikon Hill. Oke guys, mula-mula sekali kita akan packing barang-barang, bawa benda yang penting dapat simpan di your storage yang paling penting. Sebelum itu, kita pergi makan dulu. Menu spesial, iya. Nasi lemak pagi guys, kita buat posing-posing di restoran ini lagi. Kopi. Sebelum kami meneruskan perjalanan guys, kami sudah di Pantai Tanjung Aru. Pantai Tanjung Aru ini sebenarnya terkenal dengan sunsetnya, tapi malangnya kami sampai pada pukul 10 pagi. Tapi tidak apalah, mari kita lihat keindahan Pantai Tanjung Aru ini, dan kami ambil masa lebih kurang dalam sejam juga lah di sini. Cuma kami tidak dapat terbangkan drone kami sebab belum minta request daripada tower lah, kawasan non-fly zone. Walaupun jam 10 pagi, tapi di kawasan Pantai Tanjung Aru ini sentiasa ramai orang. Sentiasa memerhatikan pantai, berjalan-jalan, ada yang bersenaman, ada yang ambil angin, ada yang membuat konten, macam-macam. Orang datang ke Pantai Tanjung Aru pada pukul 10 pagi nih. Selain daripada itu guys, sebenarnya tempat pantai yang kami pergi ini dia agak sunyi sedikit sebab dia pantai yang ketiga. Dia ada 3 jenis. Satu, pantai pertama tu ada gerai-gerai. Pantai kedua ramai sedikit. Dan pantai ketiga dia sunyi sedikit. Tapi pemandangan kita dapat feel pemandangan tu di bunyi lautan, color pasir, dan juga digabungkan dengan hijauan pokok-pokok di sekitarnya. Tapi pantai di sini guys memang bersih. Satu sampah pun tidak nampak di persisiran maupun di kawasan rumput, memang tiada sampah. Kalau kamu berjalan-jalan di sini guys, jangan kita tinggalkan sampah. Minum, makan, minumlah. Tapi janganlah tinggalkan sampah. Biarlah saja kita meninggalkan tapak kasut atau tapak kaki kita saja. Landscape yang terdapat di Tanjung Aru ini, Pantai Tanjung Aru ini kebanyakan mereka tanam sendiri guys. Mereka tanam sendiri, mereka semai sendiri, dan mereka akan tanam di kawasan persekitaran untuk mengindahkan lagi landscape Pantai Tanjung Aru. Lepas dari Tanjung Aru, kami terus ke SICC sebab kami dengar kabar ada pameran Sabah Expo Agro, lebih kurang lah. Jadi kami pun sebelum pergi ke Kundasang, kami singgah sekejap di Sabah Expo di SICC untuk melihat apa yang ada di sini, apa yang menarik, pameran apa, dan tanaman apa yang berlainan daripada yang biasa. Kami sempat juga membeli jus ananas MD2 dan juga keropok tempe untuk bekalan kami hingga ke Kundasang, dan misi kami adalah menawan Sosodikon Hill. Lepas ni kami teruskan perjalanan kami ke Kundasang, dan sebelum itu kami singgah makan dulu guys. Tom yum putih sedap guys, ada api di bawah-bawah dia tu. Tom yum putih dan udang masak salted fish, salted egg. Memang sedap guys, memang sedap. Tapi kami tidaklah kasi nampak kami makan guys. Yang penting makanan tu sedap. Kami lepak di Anoh Cafe. Dan sekarang ni selepas makannya kami terus meneruskan perjalanan ke penginapan kami di Dream World. Kenapa di sana? Sebab berdekatan dengan Sosodikon Hill, di mana kami boleh berjalan kaki hingga pada awal pagi dan terus ke Sosodikon Hill. Jadi agak curam juga lah jalan dia ni, memang kecil, namun untuk 2 kereta saja. Tapi pemandangan dia guys, di belakang Gunung Kinabalu, depan, dan kita pun sampai di penginapan. Saya pergi mendaftar check-in dan kawan saya pergi
menikmati keindahan petang yang sejuk-sejuk, embun, matahari mau terbenam, cahaya yang sangat-sangat cantik, melihat ikan kundasang di bawahnya. Yang paling best guys, timing kami sampai di resort ini memang betul-betul tepat pada masanya. Memang tepat pada time-nya. Oh, masanya dan time sama juga. Tapi guys, bila kamu sampai di sini tepat pada masanya, kamu akan menikmati satu keindahan semula jadi yang kamu tidak sangka-sangka dan jarang-jarang sekali kamu jumpa. Contohnya matahari terbenam yang kamu tengah berada di atas bukit di kaki Gunung Kinabalu. Kami pun ambil gambar begini, dan juga menikmati sunset di Gunung Kinabalu. Oke, jom kita ke penginapan kami di sebelah atas sana. Sebenarnya jarak dari tempat check-in ke rumah penginapan agak jauh juga. Sebab kita kena mendaki jalan kaki naik ke atas. Tapi dia ada jalan-jalan shortcut juga lah untuk ke rumah penginapan. Tapi jalan raya yang disediakan hingga ke rumah penginapan tu agak bagus juga. Seperti yang kita nampak sini di samping. Sebenarnya kita tidak sedar sebenarnya kalau jalan kaki pun. Sebab pemandangan tu sangat cantik guys. Matahari mau terbenam, tengok kiri, tengok kanan. Kami sendiri pun bila melihat terpegun juga lah dengan pokok-pokok pine ini, dengan mendaki lagi tinggi menyebabkan udara lebih sejuk. Macam mana lah kalau malam time-time sejuk begini ni, kita akan nampak awan tu turun ke bawah dan kita akan nampak seluruh kawasan dengan lampu pada waktu malam nanti. Tengok guys, pemandangan Gunung Kinabalu, sunset ni, menyebabkan kami pun sebelum masuk ke rumah kita bergambar dulu. Begini lagi, kita begini lagi. Okeylah, kita masuk ke dalam rumah. Oke guys, sekarang kami menuju ke rumah penginapan kami. Kalau kita lihat di persekitaran dia, memang cun lah guys. Memang cun, kiri kanan depan belakang. Kawasan lintasan ke rumah penginapan, pokok-pokok, rumput-rumput semua terjaga dengan rapi. Dan rumah kami adalah paling hujung sebelah kanan di bawah menghadap Bukit Sosodikon Hill. Kenapa selalu salah? Tapi inilah tempat dia. Memang cun melecun guys. Rumah paling hujung, corner menghadap Bukit Sosodikon Hill. Selepas kami masuk ke bilik guys, tapi tidak terrekod pula yang di dalam bilik macam mana. Tapi dia ada 2 katil lah. Tahu lah, katil bujang. Dan selepas tu kami terbang-terbangkan drone dulu, melihat sekeliling. Tu dia Bukit Sosodikon Hill. Kita turun, kita tes angin. Gunung Kinabalu pun sudah tertutup oleh awan. Ada berapalah sahabat kita melihat sekeliling. Kira ini macam rehearsal lah sebelum besok pagi. Jadi menjelang maghrib ni kita minum dulu. Wow, nice guys. Sambil kami plan untuk buat time lapse. Ini sahabat saya ini tengah ikat guna kain guys. Jadi kita tinggal time lapse sambil minum-minum. Saya minum Nestem nih. Wow, Nestem. Jadi kenyang-kenyang dulu. Kita lihat kundasang pekan di bawah sana dan kita lihat time lapse sekarang. Dan kita akan jumpa pada esok pagi guys. Good night dan assalamualaikum. Oke guys, assalamualaikum dan good morning. Seperti biasa, kami set alarm bangun awal pagi untuk melihat sendiri keadaan pagi di hadapan Gunung Kinabalu. Matahari baru terbit. Kedua, kadang-kadang fresh air ni sebenarnya menaikkan imunisasi badan kita ni, sebab kandungan oksigen yang fresh masuk ke dalam kepala kita ni menyebabkan kita lebih sihat dan segar. Itu dia Gunung Kinabalu. Wah, macam tiada orang guys, macam kami yang baru bangun ni. Kalau waktu ini guys, biasanya kalau orang di atas Gunung Kinabalu tu ada yang baru sampai, ada yang mengejar sunrise, ada yang baru mendaki. Kebanyakannya memang mungkin sudah limpas sayat-sayat lah, memang menuju ke atas. Tapi ada yang mengejar sunrise dan memang sudah sampai guys.
Biasanya pagi begini guys, kita nampak dalam lukisan. Kalau saya nampak dalam lukisan. Tapi ini betul-betul depan mata. Waktu awal pagi, dengan suara-suara cengkrik macam masih ada lagi yang gelap, masih malam-malam rasanya. Ini sebenarnya matahari sudah terbit, terang benderang sudah. Yang kita nampak pun, Masya Allah, cantik guys. Walau bagaimanapun, marilah kami hidangkan time lapse. Wah, bila matahari sudah terbit macam begini terang sudah, jadi kami mau view satu lagi yang dari atas, pandangan dari atas supaya Anda nampak macam mana pandangan waktu pagi di kaki Gunung Kinabalu. Dan ini pun benda jarang-jarang kita nampak guys. Mari kita saksikan. Sembilang duku-duku, duku-duku taram-tam, taram-tam ubay-ubay, ubay-ubay penyumpit, penyumpit kelabutan, kelabutan di pantai, pantai ulu kandawai, awai-awai di agis, agis si pakulandai, pakulandai pojudi, pojudi sinaupan, sinaupan buayo, buayo lapakadung, lapakadung sisio, sisio batik inan jaruman, jaruman panjarawan, panjarawan ikatut, katut tolok kakagis, kis kis kibayaya, no kikis hoy sobaya. Oke guys, hari ini jam 5.45 pagi lebih kurang. Kami mulakanlah perjalanan kami, tapi alhamdulillah hari ini cuaca sangat baik. Di mana langit terang, kita tengok kiri, tengok kanan pun semua nampak. Jadi alhamdulillah diberikan kesempatan untuk bernatural dengan alam sekitar. Jadi kami mulakan perjalanan kami terus berjalan kaki. Jadi kami sudah siapkan tools kami bawa drone dan X4 Insta360, dua saja kami pakai untuk terus meneruskan perjalanan kami ke Sosodikon Hill. Nampaknya agak sunyi juga sebab hari ini hari weekday sebenarnya, jadi agak kurang pengunjung. Tapi yang bestnya bila kita berjalan kaki ni, kita dapat merasai kesegaran alam semua jadi, dan nampak view-viewnya ke kiri dan ke kanan, di mana saja kita pandang memang view cun lah guys. Dan kita turun ke bawah sekarang ke pintu utama kita. Guys, sekarang kami akan ke Sosodikon Hill di Kundasang, berdekatan dengan penginapan kami, lebih kurang 750 meter berjalan kaki. Jadi dengarnya yuran kemasukan dalam RM5 saya satu orang. Jadi kita akan pergi pagi ni seawal pukul 6 pagi seterang guys. Kita jalan kaki hari ni. Desa Lestari Sosodikon ni, daripada pembacaan saya adalah daripada Kementerian Pembangunan Luar Bandar untuk membantu kawasan dalam penjanaan pendapatan dan peluang pada penduduk kampung.
Oke guys, selesai pendaftaran RM5 seorang dalam RM10 lah. Kami memulakan pendakian ke Sosodikon Hill. Walau bagaimanapun, kami sebenarnya mau sedia minum juga, tapi kami menjaga timing guys. Timing untuk sampai di atas tepat pada masanya dalam sunrise tuh, itu yang kita kejar dulu. Kejar sunrise guys. Tapi apabila kami telah melintasi cakap sawah, kita melepasi gerbang ke Sosodikon Hill ni, sebenarnya dia ada satu feel yang bila kita tengok kiri pun memang sangat cantik, kita tengok kanan pun sangat cantik, macam-macam tempat bergambar. Baru mau start, baru mau naik ni, jadi bila kita cuba tengok belakang perlahan-lahan dari depan hingga ke kiri, memang cun lah guys. Cuba tengok. Wow, daripada langit yang biru, matahari baru terbit ke belakang, kita tengok Gunung Kinabalu. Wow, memang nice guys. Terus ada orang bergambar tu situ. Alalah, cantik lah. Okay guys, sementara kita mendaki ni dan kamu melihat pemandangan di tepi, mari kita cerita sedikit pasal pendakian ke Sosodikon Hill ni. Mereka kata dalam 10 minit kita akan sampai di puncak, tapi itu bergantung kepada berapa laju lah, berapa laju kita mendaki, berjalan kaki naik ke atas. Tapi kalau rasanya kita mau bergambar-gambar lagi di sana di sini, banyak nih pemandangan-pemandangan cantik, bunga-bunga di tepi itu. Memang lambat sikit lah di atas. Tapi kalau mengikut daripada di counter tadi, saya tanya berapa lama kita boleh berada di atas, dia cakap dalam 10 minit. Tapi tidak buat masa sekarang ni, ambillah masa lebih pun tidak apa juga, sebab awal pagi, jadi orang pun, pengunjung pun masih lagi kurang, jadi dia tidak ada had masa yang sudah ditetapkan lah, tapi dia bagi masa dalam 10 minit. Tapi kami macam lebih lah, lebih kurang setengah jam, 45 minit di atas sana tu. Biasalah, ambil masa lebih sikit. Tapi dalam sejarah Sosodikon Hill ni, dia sebenarnya asal nama Sosodikon ni adalah daripada perkataan sodik, di mana dalam bahasa dusun ia merujuk kepada alat penangkapan tradisional untuk menjerat rusa, tupai, burung, dan haiwan-haiwan kecil lah. Jadi hubungan mendalam ni antara bukit dan aktiviti warisan kawasan orang kampung ni, jadi dia menjadi satu budaya yang dijaga sehingga sekarang ni. Jadi apabila Sosodikon Hill ni terkenal dengan keindahan dan budaya, ini sebenarnya yang kita perlu sedari, dan itulah kenapa Sosodikon Hill ini dijaga dengan rapi. Tapi guys, inisiatif orang kampung ni menjaga jalan pendakian ke Sosodikon Hill ni seperti ada menghiaskan batu, bunga-bunga. Jadi menyebabkan pendaki ni dia tidak hanya untuk mendaki. Maknanya pendaki-pendaki ini dia boleh bergambar di bunga, boleh membuat klip tersendiri dan membuat iklan-iklan seperti di tepi itu yang menyebabkan sentiasa saja ada tempat-tempat yang kita boleh bergambar dalam misi untuk menawan Sosodikon Hill. Inilah yang paling best pasal perjalanan ke Sosodikon Hill ni. Dan jalannya tidak juga sempit, maknanya dia ada sebelah kiri dan sebelah kanan. Jadi semakin tinggi kita pergi, semakin nampaklah pemandangan sekeliling kita tu. Cuma ada beberapa rumput di tepi tu, ataupun yang pokok panjang sikit, mungkin menyebabkan dia kasih tinggi sikit supaya kita tidak seram lah waktu naikkan, mungkin begitulah. Dan boleh kita tengok di sini pokok kaktus dah ni, macam-macam lah, orang tinggalkan kenangan di sini. Sianula, sian juga pokok ni. Nah, banyak sudah kenangan-kenangan, berapa ramai sudah, penuh sudah daun dia. Macam mana lah tu? Wow, ini juga lah. Apa yang menariknya guys, bila kita mendaki Sosodikon Hill ni,
walaupun penat naik ke atas, tapi tengok pemandangan di belakang guys. Sunrise, matahari baru terbit. Sembilan 90 darjah untuk naik. Pelan-pelan guys. Walau macam mana pun tersalah laluan sebelah ni, laluan naik. Ini laluan turun. Tapi tidak apalah, sudah salah. Tapi kalau kamu sampai sini, tengok laluan kamu. Laluan naik dan laluan turun ya. Oke guys, sedikit lagi kita mau sampai nih di peak ya. Jadi ada dua laluan, satu kiri naiklah, kanan ini memang turun. Oh, sekejap. Itulah guys, bila nih nampak bunga di tepi-tepi nih, buatlah klip-klip. Memang kan orang kan nampak apa dia buat, tapi buat sajalah klip tu bila lagi mau sampai atas sini. Buat saja. Tapi kan balik kepada pick ini, kita tengok cara pembuatan pick ni sebenarnya simple saja, digunakan kayu, mungkin orang kampung lah yang buat kan. Sebenarnya benda beginilah yang mengekalkan warisan dan budaya orang kampung ni, membina satu tempat peninjau yang klasik, mengekalkan ciri-ciri warisan. Tambah pula bunga-bunga di kiri dan kanan ni menyebabkan dia satu tarikan yang kita dapat merasainya. Kita ni memang betul-betul berada di kampung lah, kampung Sosodikon. Sebenarnya semakin dekat menuju ke peak ni, sebenarnya semakin berdebar juga nih, karena kita sudah sampai di peak untuk menawan Sosodikon Hill. Tapi apa yang saya lihat bila kita menaikkan tangga ni sebenarnya, patutlah kenapa kita disuruh ikut jalan belakang tu, sebab bila kita naik tangga tu, view Gunung Kinabalu kita naik di atas, memang kita berada semakin tinggi, terlampau tinggi, sudah turun, sudahlah. Terus ada orang bergambar background Gunung Kinabalu guys. Nah, dia tempat yang jarang-jarang kita pergi, kita cuma kadang-kadang dengar saja. Jadi hari ini memang kami bertekad untuk pergilah, walaupun tempatnya simple, memang tempatnya memang kena naik sedikit, memang kena mendaki sedikit, tapi dia bukan satu pendakian yang struggle, yang susah. Dia satu pendakian yang santai saja. Tengoklah, nipak sana, nipak sini, menikmati angin dan pemandangan, ambil gambar di sana. Ini pun antara pot yang best juga nih, tempat pot yang ambil pemandangan yang sebelah sana pula. Ini yang dengan tapi bila kita diam sekejap, memperhatikan pemandangan tanpa diganggu, kita akan terasa yang macam bukan di Malaysia lah. Tengoklah bukit-bukit tu, ada pula di Malaysia ni. Padahal ini cuma di Kundasang saja guys. Kundasang di sebelah kiri, menoleh sebelah kanan, ramai betul orang. Sebelah sini pun untuk terus ke menghadap Gunung Kinabalu memang sangat guys. Kamu kena pergi sendiri nih, memang kena pergi sendiri. Susah untuk digambar kerana melalui lensa yang ada nampak sekarang ini. Tapi coba tengok tu matahari baru mau sunrise tu. Jadi kita ambillah mana-mana klip, kita buat klip dulu.
kejap bos, kami pusing-pusing dulu ini tongkat. Oke, sudahlah, sudah buat klip. Sekarang mau cari pot-pot bergambar pula. Macam berkiu nih. Semua mau bergambar di tempat yang paling hot, paling ujung sana tuh. Apa yang ada di sana tuh. Jadi kita bergambar di sini dulu lah. Saya mau tuh cakap enjoy your view guys. Dan hari ini kami bawa Anda bersama-sama kami terbang untuk melihat dari atas. Dari pandangan mata burung guys. Sampai di sini saja daripada kami. Kita jumpa di episode akan datang. Jangan lupa subscribe channel YouTube kami guys. Assalamualaikum.